Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan miya gita kat impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan nga Erwin, iti syudad ti Baguio. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Kaya't kumamat nga ibinglay kada kayo ti pakasaritaan ti biyag ko. Nagtao dak iti ili ti Negros Occidental. Ngam na isadsadak dito'y Cordillera, gapo iti nasaem akapadasak, nga isumet tinagbalin adalan, tapno agbalbaliwak. Bueno papagayam, intay tenggen ti pakasaritaan ni Erwin, dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Adda misyon nga aramidam, Erwin. Anya tayo ta? Adda po kaw matao. Anya ti kayat mo asawan, Pangulo? Sika tidutukan mi amang likidar iti daydi a tao. Tarakal ti panagtalakmikan ka. Nasirib, maingal, ken naturad ka. Isu asika ti pusgan mi amang aramid iti daytoy. Pangulo, awan ka rin ti kadwak amang ipatungpal iti daytoy a misyon. Adda kumuyog ken ka. Ngam sika timang pukaw iti daydi a tao. Ngam anya ti makagapo. Apay anas ken alikidaran tayo daytoy a tao. Gapo tadakas ti aramid na. Di na amo ti tumulong iti pada na a tao. Parparigaten na dagiti marigrigat. Buwakaw, gamrod, buklis. Kasta ka di, Pangulo? Wen, kat babaan iti daytoy nga ramiden tayo. Maipakita, uno maiparik na tayo, ti intay panangipatag iti pagilian tayo. Gaputa po kawon tayo, dagiti mangiruruman at tao. Kabaalak nga aramiden dayta nga ipapaaramid yo. Ngam amangan no may sagmakak no agtungpalak iti dayta abilin nyo. Di ka madanagan. Da kami iti makamukan ka. Suportaran da ka. Kanada ka kutsaba mi akamang dagiti otoridad. Tatmo saan ka matiliw? Sige, Pangulo. Mangnamnama ak iti suportayo. Iti kabi ita na panawan. Ipatungpal mi na ito'y amisyon. Pay medyo adayo dahil ti kakaduwak amang baybayabay kanyak. Okay lang. Ti importante. Aday ti malikurak dahil ti daduma. Adamot iti masangwanan ti daduma. Aday ta. Nakabatog akon iti target ko. Itan! Paglibas akon. Sumurtulatan dahil ti kakaduwak. Adda nakabalangan na pulis kari ti kalsada. Di mon gamdan ti aglibas, no di mo kayat adakas ti pagtungpalam. Napalawlawan da kan. Kasano da ito yan? Kasano nga amuda ada ito adalan ti tinurong ko? Arestado ka. Adda ka ba nga gulimay? Anyaman nga isawang mo. Ket mabalin a maaramat a prueba, maikontrakan ka iti korte. Adda ka ba nga amangala iti abogado, amang tulongkan ka. No awan kwartam, amaaramat mo amangala iti abogado. Ti gobyerno ti mangtedken ka iti libre nga abogado, amang idepensakan ka. Manipod na bista ti kasok. Aging nga itata na sintensyaan akon. Pulos nga awan imay kadagiti kagropok. Uray man lakuman an niniwan dakit awan. Kuna ni Pangulo adidak baybayan. Ngam saan mo't gayam apudno dagiti inkarkarida kanyak. Nagbidutak anak ikapeng kadakwada. Erwin, iti mabit, mayalis ka di bilibid. Agsingsingpet ka, tabarang umababa ti sentensyam. Wen, sir. Oh, Kat, kumusta ang tiriknam? Naut-ut dagiti sugat ko. Gapo iti panangdangran na kanyak. Agan anos ka.
Kastoy talaga ditoy. Agduduman dami ti mapadasan tayo akinaranggas. Isu arumbang nga agbalin ka na tibker. Balsek to dagiti nang dangaran kanyak. Saan? Di mo kumaramiden da ita. May sagmakalaan. Tinasayat nga ramiden ta. Lumiklik ta kadagiji at tao. San abale? Ta saan tamot ida akaselda. Masakit tinakam ko. Awan mo timadingin naramid ko kanakwada. Ngam apay amang dangranda. Dahito iti maibagakan ka. No di mo kontrolan ti pungtot mo. Maisagmak kalaang. Sa anak mo't at talaga ama nagtaktaka sa tao. Ngam apay akastoy tinagpanagak. Nakikapengak lang mat kadagiti grupo amang ibagbaga. Nga isuda ti pudno amang isakit iti ili. Ket gapo ta kayat ko ti panagbalbaliw ti nagulo a baryo mi. Isu akim mapengak kadakwada. Inaramat da ka ngamin. Ala, tigid di panunutam. Ket ti panagimbag mo. Nagasat ka pare. Gaputa itilas ud ti 5 tawen apa nagtalinaed mo dito'y bilibid. Awan negatibo an aramid mo. Isu ang maikonsidera ka kas may sa probationary inmate. Well pare, kat ipandak kano iti Baguio City. Agserbi akijay iti babaan ti Philippine Military Academy kas may sa trustee. Ala, itultuloy mo nga ro ti agsingsing patijay. Kat tarigagayak, tinananay away-awayam. Or si kamot pare, dandani kamot na nagbali na probationary inmate. Kat sapay la kuma, tagkita tanto pa'y. Sapay la kuma, pare. Ibinsa-binsak ti aramidam ditoy. May nayon ka kadagiti mang mintinar iti kinalinis dito'y uneg, ken ruar ti pasilidad. Well sir, si dadaan nga aramidak dagiti ipaaramid yo. Nasayat, kadadanto pa'y gundaway aparwarenda ka ditoy. Tasika ti mga sikaso kadagiti daduma transaksyon mi jay sentro. Well sir, madungpal. Kanadanto pa'y gundaway, akadwada ka mapanagpalengke kadagiti maaramat dito'y academy. Areglado sir. Impaglangan tanam amo ka. Kat tunggal makita ka. Nakaragragsaka, Catherine. Mangrugi ka manan. Pudno ti ibagbagak, Cathy. Agrayo akan ka. Kat sapay la kumata sa anak kapapaay. Manula abulan ang nagamamuta. Anyat amok ngay. Ang mga notis-tistingan naklaang. Saan? Napudno akan ka. Mabalin, nga awisan kanto, ta intag pasyar? Kwa, makitan to. Umay kanto dagasanin tong Domingo. Tayin tanto makimisa. Kalpasan na, agpasyar ta. Madlaw ko kat nasingad kayo matan iti tunggal maysa. Apay, addan nagkinaawatan nyo. Ay, ada kayo matgayaman, nanan. Kasangsangpot ko lang ang nagapoy di palingki. Napaanak naggatang kadagiti kanayunan alako tayo anak ko. Naimbag nga orasyon, Nana. Kastamot kan kabarok. Napasnek ti pa nagsarsari tayo. Iso adidak nadlaw nga imbasidag kada kayo. Nana? Kwa, Nana, gundawayak ti kaadayo. Ipakadak ko man ni Cathy. Agpasyar kami intong Domingo. Nooman nugot ti anak ko. Sa anak nga agtukyad, baro. Agyaman ak na pinatgam ti awis ko kin ka. When
Tako na mo't amakimisa ta. Kalpasan na, agpasyar ta. Sa pala ko mga rod, tasong batang nakitan. Kuha, Erwin. Jackie libag. Adamot pa nagustukan ka. Kaya't ka kumapay ama-am-am mo, anaimbag. Kuha. Aday, ipudnokan ka, Kathy. Kat, sa pala ko mata, di ka maupay kanya. Ay ayatan ka unay. So nga, ipudnokan ka ti kinataok. May saak a probationary inmate. Anya? Naibaludak, tanakapatayak. Gaputa binilindak ididag idikim mapengak a grupo ti rebelde. Kunada at dakas day a tao. Ngam idi natiliwak. Naamwak ti kinapuno. Erwin. Gaputo saan nga intuloy da at tao ti mangipaay ti sustento kadagida a grupo. Impalikidar da kanyak. Gaputa ti amok kat pudno lang iti ibagbagada at dakas da a tao. Iso ang nagtumpala kiti bilinda. Saan ka man nagdakdakas, Kathy? Naisuro taklayan ka nagiti tao. Nasaan gaya man nasaya at yaramid da. Naingganyo ak ka nagiti imbagbagada. Namati ak. Takaslapod no, kan makaay-ayo ti paragsauda. Ngam inalilaw daklakayan. Sabay la ko ma, di nakagura iti impudno ka, Kathy. Nana, apay ajak mo tin makita ni Kathy dito pagtagilakwan nyo. Ay, awan ni Kati. At napanan na. Di na ka din na ibagano sa dino tinapanan na. Lading itak, no di na kayat nga ibagano sa dino man kayan. Kas makita mo't, siya akwan no dagiti daddo mga anak ko tagsisinublat ng agbantay ditoy. Jakmat kat ni mababalaw. No apay adinan kayat tagpakita kanyak, Nana. Saan ko mga agsaksakit tinakam mo? No apay adinakan kayat amakita. Awan maramidak no kastaman ti desisyon na, Nana. Awan karbengak ngagsakit tinakam na. Nanang, iti mabiit, agawid akong dita lugar tayo, ta naipayanak iti pardon. Ay na, anak ko. No pa'y kayat ko launay nga agawid ka dito, takailiw ka na. Ngam, ibalakad ko anasaysaya at no agyan ka laangan dita lugar nga ayan mo ita. Apay Nanang? Gaputa adda ka mong tiga pamilya tinapatay mo iti. Nagipang pangta. Ano makita da ka kano ditoy? Patayon da ka. Anya? Isang oray kayat da ka makita. May mayatan, no agtalinaod ka dita ayan mo ita. Nana. Bugasta, kayat mo lang aruden tagyan dito'y bagyo. Wan, sir. Taamangan no makita dakdagi ti kapamilya ti linikidar ko, ket patayan dakmat. Ngem parikot ko no sa dino ti pagyanak. Sige, tulungan ka. Adam amok nga dabakan ti akwarto ije balayda. Ijay kapay lang agyan. Agyaman naklaunay, sir. Awanan yaman na. Nasingpet ka, ket kayat ko ti tumulong itikaskan ka. Dito yan na restaurant ti panganak. Kalpasan na. Agawid akmatan. Ha? Ti cashier iti na restaurant. Kasla ti Catherine. Sir, ato iti menu. Agyaman. Dito yung best seller ti order kan mango shake. Sige, sir. Tsaklaki ti agbidot. Ni Catherine da chay. Asit gak ko ma. Ngem, kasla mabainak.
Nakita na kon. Kat umasinig dito ayan ko. Kunak tupay kat. Si kadayta, Erwin. Kaya't ka makasarita. Ngam saan aditoy. Iso nga alaak ti cellphone number mo. Tawagan kanto. Ibagak ti oras kan lugar apag sinarakan ta. Sige, Kathy. Talaga akayat kamot ang makasarita. Kinapudno na. Ay ayatan kamat, Erwin. Kathy. Ngam saan apaborkan ka dagiti dadakkel ko. Idi na ibagak kadakwada timpod nung kanyak. Iso nga imbaundak ang mapanlangan iti restaurant ang nakakita am kanyak. Kukwaday jay ti maysa nga ulitag ko. Aging gaita. Di ka pa'y nalipatan, Kathy. Tinartari kagayak ang makita ka manan. Kat agyaman na kiti Diyos. Talagsabat manan tindalan ta. No kasta, aging gaita, awan pa'y asawam? Pudnureta, tasikat ikayat kong agbalin akatakunay na ko itibiyag. Ulitak nga baka. Inalilaw dak dagiti tao amang ibagbaga nga isudat ni mang balbaliw iti bulok a sistema ti gobyerno. Naalilaw da kang amin, Erwin. Pudnureta, kinunapay nga ron ni nanang nga isudat ti mang gulgulo ita iya lugar mi. Adda kanon na tayo nga estudyante. Gapoy tinapasamak nga enkwentro ijay. Amangan numay sa dayta kadagiti estudyante. Arik-rekrutan da kadagiti pagadalan. Kastamat ti panagkunak. Ibagada nga isuda ti mamagbaliw iti biyag dagiti umili. Asumaya at ti panagbiag da gapu kadakwada. Ngam napanik na ka kiti bagig. Asaan nga isuda ti mamagbaliw iti kasasaad ti may sa tao. No diket datayo mismo. Pudno dayta, Erwin. Sayang. No nagaplayak la ko maidi iti kinasoldado. Amangan numay sa akon kanag iti nagraduar iti PMA. Uwan nga rod Angam di mon panunutan tinapalabas. Tiket di agdama ti panunutam ita. Uwan kati. Ituloy ko nga ilintag ti biyag ko. Takayat ko anasaya ato ti pagbanagan ti bangunak a pamilya. Ket sapay la ko ma, tadapay la kaimudingak ti puso. Nupay narigat dagiti napasarak, pagyamanak launay iti Dios, tainturongnak dito'y siyudad ti Baguio, ket namamok ni Catherine. Inaklonnak nga rod, Mr. Lonely, ket nagkalaysa kami. Ken naaklondak metlaeng amanugang dagiti dadakkel na. Ita, da kamin ti pinusganda amang imanihar iti pagtagilakwanda ken karinderyada. Ket babaan iti asi ti namarswa napadur asmi. Tuy pagayam mo, Erwin. Erwin, pagayam ko, addaman dagiti biddot a desisyon tayo iti biyag. Ngem no pagtalinaedan tayo ti kinasaya at iti puso ken panagtalag tayo iti Dios, tarabayan na tayo latta. Tapno di tayo agtuloy amayaw awan itinalinteg adana. Ala, katagyamanak, iting ka pa nang ibinglay iti pakasaritaam. Bueno papagayam, ingka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan nga Erwin, iti syudad ti Baguio. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Teresa Calay, ganiti matireksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Ken musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kenda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ting kapanang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.